guys, welcome back to my channel. Ketemu lagi sama aku Mutiara Rizomani. Di channel aku hari ini aku mau mainin slime. Nah, aku tadi baru beli, cuman ininya gini-gini jadi ketutup semua. Nih lihat guys, belum mainnya udah kayak begini. Nah, masih nempel aja lah. Nah guys, jadi aku kadang kalau main slime pakai tangan yang ini aja ya, nggak apa-apa. Jadi cara mainin slime-nya gini guys. Aku kalau main slime susah, tapi aku kadang gini. Aku takut banget lengket guys. Jadi mending aku taruh dulu aja. Semoga aja kalian lihat. Oke, sekarang kita mau mainin ya dari pertama sini. Nah, aku dari sini dulu. Jadi kalian kalau pengen nggak lengket kalian jadi kalau kalian pengen nggak lengket mending kalian cepet-cepetan ke atas kalau main slime. Jadi atas bawah jadi nggak lengket gitu. Tapi jangan cepet-cepet juga, nanti malah tarik slime. Nah, ini nggak terlalu lengket nih guys. Kemarin kayak lengket banget soalnya. Kalian bisa lihat sendiri. Wow, magic banget. Aku sih nggak terlalu bisa ya mainin slime, tapi gimana lah, aku belajar aja. Ini baru pertama kali aku main slime. Aku baru beli, bisa aku langsung bikin video kalian. Nah, cara mainnya gini. Guys, ini bener-bener nggak lengket banget loh. Beneran nggak lengket, yakin, sumpah. Beneran nggak lengket. Ini buat kalian yang pengen beli slime, kalian tinggal beli aja di mana. Emang kalau kalian pengen apa-apa, kalian jangan lupa udah jangan lupa apa lagi, jangan lupa beli. Oh ya guys, sebelum kalian nonton video aku selanjutnya, biar kalian tahu video aku selanjutnya yang lain-lainnya, kalian jangan lupa like, comment, and subscribe. Kalau udah subscribe, kalau warnanya udah abu-abu, tekan tombol loncengnya ya. Nah, jadi kalau gini guys, jadi kalian kalau pengen nonton video aku semua, kalian subscribe dulu ya. Aku pengen banget. Habis itu kalian kalau pengen lihat video aku semua, tulis aja Intan Sakinah, pasti ada. Ini nama bulat. Habis itu ada kakak aku yang perempuan. Ini beneran gak lengket loh guys, tapi ada rambutnya dikit. Mungkin karena aku belinya sih udah agak lama guys, jadinya gitu lah. Nah, cara main Babylona ada sultan. Oh my god guys, aku maaf ya mainnya kayak cepet-cepet banget, kayak nggak kasih lihat kalian gitu. Jadi ini enak banget kalau dipegang, ini nggak lengket loh. Jadi kalian kalau pengen nggak mau lengket, jadi kalian kan begini kan lengketnya, kalian gini-gini aja, pasti nanti slime-nya dihilang. Apa enggak kalau masih ada dikit-dikit, kalian itu. Nah, seru banget loh guys. Terus ya guys. Oke guys, itu dia cara. Belum ya, masih lama aja. Sebentar lagi ya guys. Oke guys, itu dia cara aku tadi main slime. Itu buat cara aku. Kalau buat cara kalian mungkin beda-beda.
Oke guys, kalau kalian udah itu, apa yang tadi aku bilang, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya, biar kalian bisa lebih tahu, dan lebih lanjut tentang video-video aku. Oke, bye buat kalian yang suka. Makasih banget ya. Bye.